Kä kä naath diaal tin liŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kuɛn, ɛ ruac jɛ da̱a̱n ɛn ba nɔŋ yɛ kä jɛn gua̱a̱th mɛ ɛ ruac mi ca lat. Ram mi ci warɛga ciɛ gɔ̱r banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Cia lat inɛnɛ. Mi ci thia̱a̱y kiɛ mi ci buɔ̱n ɛmɛ lo̱k kä ci wä kä buɔ̱n mi dɔ̱diɛn. Cu tɛr ni ko̱r, cu näk ni ciɛ mɔɔri. Go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱p mi deri Nuääri deri kɛ naŋ nhiam kɛ jɛ. Cäŋɛ ji̱n raan SPLM-IO, cäŋɛ ji̱n raan South Sudan People Defense Force, kɛ ji̱n gat Nuääri, go̱o̱rɛ jɛ a gua̱a̱n ɣöö ji̱n deri cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuääri. Mi ci thia̱a̱y. Banɛ mɛ kulɛ liŋ ɛn luäk ɛn kualɛ thöp kuayɛ lɛ thöp kä nath in kɔn te rɛy wec kä Bentiu kiɛ ji̱ Bentiu. Ɛ ram ɛ da̱a̱n ɛ la ruac ɛmɔ banɛ ciöt banɛ yɛ liŋ kɛ kɔr kä mi ci ruac ɛmɛ cɛ thuɔ̱k. Cuɔmɛ mɛ wëë kä ji̱ Bentiu diaal ɛn ɣöö yɛn kua mi̱er. Mi̱erä guɛcɛ ta̱a̱ŋdan lɛt wec kɛ rɔɔdɛ kɛ jɛ. Mi näk nath rɔ diɛn, näk nath rɔ lɔrä baaŋ. Ɛn mɛ näk yɛ rɔdun kɛ jɛ, mɛ näk yɛ rɔdun kɛ jɛ, ŋotdɛ kɛnɛ cop lɔcdun. Kɛnɛ cop lɔcdun ɛn ɣöö ɣam kɛn i̱ yɛ. Cɛ lat ɣöö cɛ cop lɔc nɛɛnɛ diaal rɛy Nuäärä. Ɛn i̱ yɛn ŋotdɔ, yɛn ji̱ Bentiu, kärɔ, gan maar ŋu banɛ jek thi̱n ɔ, mi kua̱r thukɔ, mi li̱w kɔn ɔ rɛy wec kä Bentiu, ɛŋu mi bia jek kiɛ ɛŋu mi ba jek ɛ Nuääri. Tëëkɛ ruac mi cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ lat ɛn ɣöö liɛŋɛ jɛ. Liɛŋɛ ruany ti̱ti̱. Liɛŋɛ mɛn ci ɣɔt la̱a̱t kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci wä. Liɛŋɛ nɛmɛ nɛy tëë kac raar kɔn Riek Machar kiɛ nath tëë kɔn tëë ci thia̱a̱y ni kɛ nhiam. Tëë ci Doctor Riek Machar Teny ci kɛn ba̱ny piny ɛ lo̱c cikɛ thia̱a̱y rɛy kumɛ kä. Duŋ Doctor Riek Machar Teny, nath tëë nhiam ca lat ɣöö kɛ Lɔw. Lɔw cikɛ Machar ci kɛn lo̱k kiɛ cikɛ thia̱a̱y. Cɛ nyɔk lat bä, ramdan gɔ̱r warɛgan ɣöö Mabor Dhɔl, mëë cɛ kac raar, cu Lɔw guic ni jɛ. Thil ram mi ci nyieny kɛ jɛ. Ɛŋu mi dee yɛn nyieny kä rɔdun ɛ ko̱ ci ram ɛmɛ cɛ kac raar? Kiɛ ji̱ ram ci kac raar ci ko̱r ci lɛ naŋ kä nɛy ti kɔn kulɛ kac raar kä kɛ. Kä kɛ yɛn ji̱ Bentiu yɛn nɛy diaal ɛ tɔ. Mabor Dhɔl mëë cɛ kac raar kɛn Lɔw ɛ dua̱c mac kä kɛn naath ɛ kɔrɛ. Thil ram mi ci nyieny kɛ jɛ, cɛ ji̱ lat inɔnɔ. Rɛwdɛ, ca lat ɣöö cu Gatwec Duel lɛni kac raar bä rɛy Lɔɔkä. Cua lɛni guic, cua guic ni jɛ bä. Thil ram mi ci nyieny kɛ jɛ. Cu Gatwec Duel cu jiɛɛn rɛy kumɛ kä Doctor Riek Machar Teny kä ŋotdɛ thil raan ciɛ mani mi ciɛ yuan mac ɛ ko̱ cɛ jiɛɛn. Cu Dɛŋ Yiëë kɛnɛ Wäl Nyäk lɛni kac raar bä. Thil ram mi ci nyieny kɛ kɛ. Kɛn diaal la jiök ni kɛ mi cɛ lɔc ran bäl kä yɛ a la wä ni raan ɛmɛth. Kiɛ ci raan dee nyuur gua̱a̱th ɛ kɛl mɔ, gua̱a̱th mi cɛ nhɔk. Mi wëë kɛ jiɛn gua̱a̱th mi wër ɛmɛth. Mi wëë jɛ wä luaŋ bɛ wä kä Juba, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ci kɛn ɛ kueŋ thi̱n. Ram mi mɔ ci thia̱a̱y ca lat ni la jiɛn ɛ mɛth. Ci na nyieeny kɛ jɛ, kä ci ciɛ mani ja, ci ciɛ mani a nyieeny kɛ jɛ, la jiööni jɛ wër ɛ mɛth inɔnɔ. Amäni rɛy ji̱ keny bä ce̱tkɛ Gaa-jiök. Ci kua̱r dec ni ti ŋuan kac raar kɔr Doctor Riek Machar Teny kä ken kɛn nyieny kɛ ji̱ dhuaariɛn amäni walɛ. Ɛŋu mi dee yɛn nyieny kɛ jɛ, yɛn ji̱ Bentiu, a bia rɔ̱dun näk baaŋ? Min la̱rkɛ yɛ rɛy Nuäärä, ci nɛy ko̱r go̱r, ci nɛy ko̱r go̱r thi̱n ɛn tämɛ ɛ rɛy Nuäärä. Thilɛ ko̱r mi go̱o̱nɛ. Mi ci raan dee nyan kä kɛn i̱ tin la kac raar. La ciɛ mani a jiök kɛ ɣöö wiaa ruacɛ kɛ gatdun. Mi ci raan cɛ te kɔ̱kiɛn cɛ kɛ dee la̱t, Ciɛ derɛ nyieeny kɛ nak kɛ ɣöö cɛ ka̱c raar kiɛ cɛ thiay. La ja jiök ɛn ɣöö ji̱n kiɛ ba cieŋ gua̱ni bakɛ jiök ɣöö ruacɛ kɛ gatdun kɛ mɛn da̱a̱n ɛ lätdɛ. Ɛ ram dan gɔ̱r warɛga cɛ lat ɣöö ro̱l nath ɛ jɛn te nhiamdan ɔ. Thilɛ nuäär mi bi nuäär nyɔk kɛ ka̱p ko̱r ɛ nyɔk. Banɛ guic ni ram ɔ bi ben raar mi ci la nuäär. Mi ɛ nuäär no̱o̱ŋ ko̱r ɔ. Ca ruac ca ji̱ thopä ŋuɛ̈tni kua rɔ riet ro̱l nath. Ɛ gaat kɔn lɛ lɔ̱ŋ wurä kiɛ gaat kɔn ci lɛ li̱w. Ka̱pɛ ro̱o̱dun kiɛ cuɔ̱ŋɛ kɛɛl ca ruac ɛmɔ ca jɛ thop. Kuanɛ generally kɔn luäk nath in kɔn tin tetkiɛn kɛ mec. Ɛ kɔn ca lɛ mɛt kɛ ka̱a̱cnikiɛn. I̱ kɔn cieny ɛŋuŋu. Raan ci lɛ go̱r ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ dhuaariɛn i̱ ɣän dap kɛ dhɔr ɛmɛ kiɛ bä cuɔ̱ŋ dhɔr ɛmɛ. Kɔn diaal kɛ kɔn nuääri canɛ tɛɛr i̱ ɣöö dee nuäär derɛ wä nhiam i̱di kiɛ dee nuäär derɛ rɔɔdɛ nhɔk i̱di. Ruac ɛmɛ bëë kä wut mi cɔal i̱ Tut Michael Tut. Cɔal i̱ Michael Tut. Michael Tut jɛn gɔ̱r warɛga ɛmɛ kä Bia Kɛɛl Media. Cɛ lat ɣöö jɛn min ci rɔɔdɛ la̱a̱t ci lɔcdɛ tɛth kɛ jɛ. Lueek ɛ naath kɛ lueek kɛ ɣöö dee nuääri dee kɛ rɔ̱diɛn bum kä dee kɛ rɔ gaŋ kä dee kɛ ko̱r pɛl kamnikiɛn. Kiɛ dup tin kɔn tin jakä kɛ ɣöö dee kɛ li̱w. Dee kɛn ko̱r diaal kɔn tin cuɔt kɛ nuäär piny dee kɛ pɛl. Ci gaat kɔn ci kɛn dee lɛ cuuc, mani kɔn ci kɛn dee lɛ cuuc, dee na cieŋ kɛ mal rɛy nuääri. Kɛ ɣöö ro̱l ɛmɔ kɛɛliw ɛ ro̱l nuääri. Kualɛ thöm ni luäk ɛmɛ kä ji̱ Bentiu ɛn ɣöö kɛn nuääri tin kɔ̱kiɛn ci kɛn mɛ daan lɛr rɔɔdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn täämɛ ci kɛn ɛ liŋ kiɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö ɛ cäŋ ci gatdiɛn cɛ ka̱c raar ci kɛn a yɔ̱t mac la jiök ni jɛ wër ɛ määth. Kä mi ci gatdiɛn ci ka̱c raar mi cɛ dee ruac ɛlɔ̱ŋ ciɛ tëëri kɔ̱kiɛn latdɛ ba cieŋ gua̱n ba jiök yɛn ɛ gatdun ɛmɔ lueekɛ jɛ. Ruacɛ kɛ gatdun. Lakin cikɛ na go̱o̱r bikɛ rɔ naŋ rɛy rikä kiɛ bikɛ ko̱r bi kɛn ɛ tɛr. Mi cɛ ji̱ ŋɔ̱ŋ gua̱a̱th ti nuääri thi̱n ɛ lo̱ go̱o̱r ni wi̱i̱ kui̱c ɛmi lɛɛl ɛ wä la jiök ni ji̱ wër ɛ mɛth. Ca na̱k kɛn na kiɛ bi ko̱r bi jɛ tok ci rim ɛn cɛ rɔ la̱t rɛy wec ɛn wi̱ni. Ci Michael Tut cɛ jɛ lat ɛn ruac ɛmɔ kɛ luäk kä ɣöö dee nuäär dee kɛ wä nhiam i̱di. Ɛ jɛn daan ɛn dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ nyuakɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n ba bi ca̱ru bi ja kuäŋ piny mi ci video cɛ thuɔ̱k kɛ gɔ̱a̱ri kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kiɛ bi like, kiɛ bi share, kiɛ bi comment kä tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal gɔwkɛ. Nyɛn gua̱thdan dee lɛ ran derɛ pek thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n.